Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov nej pab nias like, nias share, nias subscribe rau kuv thiab, ua tsaug ntau ntau. Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nyiam nyiam ua ka tus 3D na. Hnub no kuv yuav los qhia txog txoj hauv kev uas peb yuav rau viaj map rau peb tus ka tus na, ua kom cev khaub ncaws co co li yog qhov tiag no na yom. Ces thaum peb design tau cev khaub ncaws lawm no ces peb muab nws save pais no na. Tab sis nws yuav save txawv li pus qab tib uas peb save uas pus qab tib ntawd yom. Ok, thaum peb save tau lawm ces peb muab nws coj mus cev khaub ncaws na yom, coj mus ua tom lub builder no na. Yog tias nej xav toob kas texture los nej cia li save kiag cev xim dawb los yom, ces peb mam li muab nws save mus ib daim phaj, daim phaj uas lawv hu tias phaj UV no na yom, daim phaj UV no pais. Save tau lawm ces peb muab daim phaj UV ntawm no coj pais ua daim texture tom lub Photoshop na. Ok, daim phaj UV yog daim no yom. Ces thaum peb muab daim no los ces peb mam li ua viaj map thiab ua daim texture thiab no yom. Ces thaum peb ua tau tag, peb muab save tau tag lawm lauj, ces peb rov qab muab nws coj mus nkag hauv lub builder ib zaug ntxiv. Ces peb mam li mus rau daim phaj uas peb texture los yog daim phaj default no na yom, rau hauv no yom. Peb mam rau xim rau zoo li daim no na, zoo li txoj siv no na yom, es kuv ua tau no na yom, ces nws yuav tau zoo nkauj li no. Ces ntawm no mas nws muaj ib co layer ntau ntau nyob ntawm no na, ces peb muab cov layer ntawm no lov tawm kom nws tshuav ib layer xwb es thaum peb mus ua viaj map rau nws thiaj li yooj yim no na. Ces thaum peb ua tau tag ces peb mam li save ua ib daim file OBJ hauv no thiab no na yom, pais peb mam muab nws xa mus rau tom lub CC3 na. Thaum uas peb muab nws xa los txog tom lub CC3 ces peb kho kom nws zoo li no na, tsis txhob pub ntuag li lawm no. Tsis pub ntuag li lawm, zoo nkauj li no lawm xwb ntag no na. Thaum no lam laus xwb thej kawg thiab hos yom. Kuv xav tias kuv rau ib lub kaus mom nws ntoo thiab tab sis mas kuv ho xav xaus qhov nws do pliaj thiab na yom. Ces thaum peb ua tau no tag ces peb muab nws xa mus rau tom lub iClone no na yom. Xa mus rau tom no ces peb mus ua viaj map rau tom no na. Ua viaj map rau tom no ok tau li peb lub siab xav lawm lauj no ces peb tso nws mus kev ces nws yuav mus zoo nkauj li no lawm os. Nws yuav mus tau ok ok li no yom, peb mam tso av tso ntuj tso tej xyoob ntoo rau ces nws yuav mus kev zoo nkauj li no lawm no na yom. Yog leej twg ho tias xum cai thiab xav kawm no los txhob siab deb sau ntawv tuaj na, sau ntawv tuaj. Qhia tau kawg yom, daim sev los yeej ua tau ib yam nkaus na, daim sev thiab daim tiab na yom. Daim no yog daim kuv twb add ua ntej lawm na yom. Daim no los kuj ok kawg thiab yom, yeej vawv kawg nkaus thiab na. Daim no yog kuv ua daim tiab na yom, ua daim tiab, ua daim tiab ces yeej ok kawg thiab na yom ne. Nws mus kev ces yeej co zoo nkauj li no na. Yeej co tau qhav tshaj plaws, qhov dhia dhia no los yus yeej kho tau yom, yeej kho tau kom nws txhob dhia ib yam nkaus thiab no na yom. Nws yuav mus kev zoo nkauj li no rau yus no na ne. Mus kev zoo nkauj li no na yom. Tus poj niam los yeej ua tau ib yam nkaus na, daim tiab yeej ua tau, daim sev yeej ua tau ib yam nkaus na yom. Ho tus txiv neej yam li tus tam sim no ntawm no los yeej ua tau, nws mus kev zoo nkauj ib yam nkaus li no na. Yog leej twg ho xum cai thiab ho xav kawm los txhob siab deb yom, sau ntawv tuaj yom. Thiab ho pab nias like nias share nias subscribe kuv thiab yom. Kuv los ntsib peb ib tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb, yog tias ho xav kawm los txhob siab deb na, sau ntawv tuaj yeej qhia laib thiab yom. Los kuv caw lub koob rau thiaj zoo no xwb na. Ntawm no ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws, ua tsaug qhov nej ho pab txhawb nqa kuv thiab yom, ua tsaug ntau ntau.